Si Bentang. Sanggar Si Bentang. Habis ini Iseskal, Pak. Ya, setelah Sanggar Si Bentang, Iseskal. Iseska. Sudah siap Sanggar Si Bentang? Siap? Oke. Sanggar Si Bentang. Iya, Ya, Si sekarang. Bentang. Iya. Dan jadi yang terhormat adalah dia dari Sanggar Si Bentang. Iya. Sanggar Si Bentang tuh, Bang. Banget banget, Bang, luar biasa ya. Selanjutnya, Bang, Dari mana, Bang? Dari Pahaman Kedaung. Pahaman Kedaung. Ayo.